yn ôl i bawb sydd wedi bod ar ei trafals. Mae'n braf cael eich cwmni chi yn ôl yn Ebenezer, a gobeithio bod chi wedi cael amser da. Dwi am wahodd Malcolm i ddeud gair bach reit ar y cychwyn. Diolch, Malcolm. Diolch, Malcolm, am air hyfryd o deyrnged. Ac ynghlwm wrth hynny, da ni'n cydymdeimlo efo y teulu, efo Leri ac Arwel, efo Richard yn LA a'i deulu, a Lisa Mair a'r teulu yn Ledbury. Fel da chi wedi gweld ar yr e-bost, fe gynhelir yr angladd yn amlosgfa Bro Morgannwg y Bari, dydd Gwener y 10fed o'r Orffennaf am 3:00 y prynhawn. A mae hwnnw'n angladd cyhoeddus a chroeso unrhyw un i ymuno hefo ni. Tydir? Dwi'n dda i chi. Bydd y gwasanaethau naturiol parhau hefyd gyda Naima hefyd, mae'r gorwedd yn mynd ar ddau, a bydd tîm Ebenezer, John a Bethan, a Seren, Rachel a Iman gwasanaethu yn gwir. Am bri, mae'n gofregethu a gael ein lliw yno, yn yr Eglwys Ysbryd. Am 4, mae Angor Greifstan, ond mae'n cwrdd ar faes tafel. Dwi'n ei mosiodd dwi'n tafel yn ddol, ond o'n ei ddynwaith yno. Dwi'n gymryd amser i ddyn i fewn, a mae ar beiri fyny dwi'n bod yn ymwneud yn eich nawna hefyd.
Dwi'n gwybod yn y gwasanaeth yn nesaf. Felly, bod gweddi fel arfer mewn gwasanaeth yn y Eira, yn y gwasanaeth Bwysau, yn y stafell fach heddi. Ac dwi'n naws, sorry, ffrindiau bach, ond yn rhaid wedi dal i naws bethau o faint yn ffrindiau bach. Felly, mae o'n menter sydd wedi llwyddo yn anhygoel. A wrth gwrs, mae'r cylch am ymwneud tan aneddu, llach yn siŵr mae'n wrth gymaint o siarad yma yn dyma'n seta hanner. A wedyn, eto, ar y merched a'r gofyn i yn merched. A bydd eto ti'n edrych gyda'r cennis yn fan. So nesaf, a ddim wedi cynnig bore at naw. Felly, dyna ni'n credu. Ni'n credu bod ni'n dod arall, ni'n credu bod ni'n ystod. Diolch fawr i ti, Tudur, am y coeddiadau. Da ni am ganu can bach efo'n gilydd i ymdawelu. Dim rhaid chi godi wrth i ni ganu hon. Da ni wedi canu hon amball i dro eleni. Todda fy nghalon, todda hi'n llwyr. O ddifaterwch glanhaf i yn llwyr. Bydd Catrin yn chwarae trwyddi, mae ganddoch chi'r nodau, felly dewch i ni ganu gyda'n gilydd. Diolch i ti am gyfle i lonyddu y bore yma. Yn nghanol rhythr a thwrw a stŵr bywyd yn aml. A da ni angen cyfle i ymdawelu dy gwmni di, ymdawelu yn sefydlogrwydd y gymeriad ac y gariad. Mae byd y dryslyd, mae o'n llifo heibio y felymus. Yn dy bresenoldeb ni, mae yna ddamnefau i'w gan. Ac ar ddechrau y sul yma, oedd i'r tandefau hwnnw wrth i ti dorri'n calonau ni, droi'n yn addoliad. O'n i'n dyfoliannu di, ac yn diolch i ti am bob dim.
Ac i faddoliad hwnnw, mae Solaw groen gweithredu. Gyda ni'n gweithredu dros y deyrnas di, egwyddorion di, yn rhannu y newyddion da yn yr arglwydd Iesu. Todan yn halon, todan hyn ffwy, neu Iesu. Amen. Mae'n ambell i beth yn digwydd sydd yma. Mae'n sydd yn tadau wrth gwrs, yn cofio am tadau. Tadau gawsom ni, yn rhai sydd yn tadau a chwilio'n defar a breintiau endis yn ei yn y wedi. Ond hefyd heddiw mae'n hir ddydd haf. Erges. Dwi'n cofio cael un o'r erges ac yn heno hir ddydd haf, summer solstice. A mae'r rei o'na chi wedi bod yn Sir Fôn yn Steddfod yr Urdd. Ac ar Ynys Fôn, mae yna fedrodau. Dyma un ar Sir Fôn, yn Sir Fôn, rhwng Llawer Gwyngyll a Llan Daniel Fag. A Bryn Celli Fu ydy'r un yma. Mae'n un arall enwog yn Sir Fôn, Barclodes y Gangwres. Y baclod ydi ffedog neu brat, a'r enw ydi Barclodes y Gangwres. Ond Bryn Celli Fu ydi o. A dwi yn ymwybodol ar fore diwrnod hirdydd haf, bod yna griw yn dod at ei gilydd. Mae yna griw arall yn Côr y Cewri, Stonehenge. Rhywbeth arall i hynny heddiw. Ond mae'n rhywbeth arbennig yn digwydd yn Bryn Celli Fu ar fore hirdydd haf. Oherwydd, mae prif drws i'r Ti anghofio'r enw, beth yw ei? Cromlech. Yn ail arall hefyd. Bedrog, ie. Naw ei fi'n munud. Wedi yn gwynebu y gorllewin at yr hael gwamrio. Ac un diwrnod y blwyddyn, mae y goleuni yn dod i mewn ar hyd prif gyntaf Bryn Celli Fu. A beth oedd yn digwydd o'r yma, mi oedd y goleuni yn mynd trwy yr llwybr da ni weld yn y fan yma. Dim ond un diwrnod y flwyddyn mae'r goleuni yn cyrraedd. A dwi'n siŵr yn yr oes neolithig, 3,000 o flynyddoedd yn ôl pam adeiladwyd hwn, bod pobl yn chwilio am oleuni yn Nhywellwch Marwolaeth, a bod o'n symbolaidd iddyn nhw i gael goleuni yn dod i mewn ar ddydd hirdydd haf. Ond dyma ddwedodd Iesu Grist wrtha ni. Mae fi yw goleuni'r byd. Bydd gan yr rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fyddan nhw byth yn cerdded yn y tywyllwch. Nid deud naeth yr Iesu mi fyddai'n oleuni chi un diwrnod y flwyddyn, ac yn y diwrnod hwnnw fyddach chi'n teimlo gobaith. Ond bob dydd, yn Nhywellwch y Gaeaf, yng ngoleuni'r haf, mi fydda i goleuni'r byd hefo chi, yn goleuo eich llwybr. A mae o reit wahanol i Bryn Celli Fu, oherwydd mae'r Iesu gyda ni fel goleuni bob amser. Dewch i ni ganu eto, a da ni'n mynd i ganu Iesu feth o'r seddwn, beth gyhoeddwn yn ben.
Atgoffach huna'n gair yn yr rhan yma'r gwasanaeth dros yr haf ydi mela bod y gwenyn yn mynd i chwilio am fel ac yn mynd rownd y blodau, yn casglu neithdar allan o'r blodau ac yn creu mel yn ei cychod. Felly jyst egwyl bach yn y gwasanaeth i feddwl am bethau wahanol. Peth cyntaf di atgoffach chi o cynnal ar y sleid nesaf. Daru ni gael cyflwyniad yn y ddwy oedfa gan Ifan yr wythnos dwytha yn sôn am waith elusen cynnal sydd a'i swyddfeydd yn Capal y Crwys erbyn hyn. A mae cynnal yn rhoi gwasanaeth rhyngenwadol i glerigwyr, gweinidogion a gweithwyr Cristnogol sydd yn teimlo dan bwysau yn y gwaith. Yn teimlo'n isel, yn teimlo bod nhw mewn sefyllfaoedd anodd. A mae cynnal yn rhoi clust a chyngor a darpariaeth. A drwy awgrym y diaconiaid, da ni yn gwneud casgliad, y ddau sul yma, sul dwytha a heddiw, tuag at cynnal. Unai, os oes ganddoch chi arian, bod chi yn rhoi o, gen i'n desgil yn y fan yma, neu allwch chi wneud ar y we, a rhoi nodyn bach jyst y gair cynnal yng Nghyfri Ebenezer, fel bod eilir yn gwybod bod hwnnw fod i gael ei neilltuo i'r elusen hon. Mae gennau ffrindiau yn y weinidogaeth sydd wedi defnyddio y gwasanaeth hwn dros y blynyddoedd ac wedi cael budd a chynhaliaeth mawr mewn cyfnodau yn dywych iddyn nhw yn bersonol. Ac felly mae o'n wasanaeth pwysig ar gyfer yn heglwysi ni.
Yr ail beth yn ystod yr wythnos yma, mae cyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Mae Ebenezer yn eglwys annibynnol, ond fel dwi'n pwysleisio bob amser, dyda ni ddim yn eglwys ynysig, oherwydd yn bod ni'n gweld yn bod ni'n rhan o gorff Crist, yn fyd-eang, yn genedlaethol ac yn lleol, ac felly yn rhan o'r Cyngor Eglwysi Cymraeg, Cyngor Eglwysi yma yn yr Eglwys Newydd, yn cydweithio ac yn cydaddoli hefo'n gilydd. A hefyd, yn aelodau fel eglwys o Undeb yr Annibynwyr. Mae yna rhyw 350 o eglwysi yn gysylltiedig â'r Undeb. A mae'r Undeb yn rhoi cyfleon arbennig i ni gydweithio hefo mudiadau byd-eang, fel Cyngor y Genhadaeth Fyd-eang, ECWM, efo Cytun, un o'n diaconiaid ni yn brifweithredwr Cytun, Cyngor Eglwysi Rhyddion, lot o weithgareddau cyd-enwadol. Ac wrth gwrs mae'r Undeb yn hysbrydoli ni ac hefyd yn noddi gweithgareddau fel gweithgarwch angor. A da ni'n cael arian drwy Undeb yr Annibynwyr i noddi Gwilym Jeffs fel gweithiwr. Mae'r cyfarfodydd yr wythnos nesaf yma. Bydda i yn mynd yna falle bod Arfon yn dod draw hefyd. A da chi'n gweld mae'r Erid Hopwood yn mynd i siarad. Tudur Dylan efo'r ddarlith hanes am Eifion Wyn. Ac Owain Llyr ydy llywydd am 2 flynedd. Wedyn, y gweithgareddau, cynhadledd, rhwydwaith heddwch, cyngerdd yn y Tabernacl Treforys. Ond chi gapol mawr di Tabernacl Treforys. Cyfarfod hanes, oedfa fawl, rhwydwaith merched, ac yna Owain Llyr yn oedfa y llywydd yn rhoi i anerchiad. Nifer o bethau'n digwydd, a dwi'n gobeithio gael roed adroddiad bach i chi, os nad ydych chi wedi gallu dod o weithgareddau cyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr. A dyna fo, Mela, darlleniad, ar ddiwedd yr oedfa, mae'n wahoddiad i bob un sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno gyda ni yn y cymyn. Ond bore yma dwi'n parhau hefo arfau goleuni, arfau Duw. A fyddwn ni'n edrych yn sydyn ar un. I'r rhai oedd yn bresennol wythnos dwytha, be oedd yr arf? Tarian ffydd. So bob dydd Sul, da chi'n cael eich gwisgo yn raddol hefo arfau mae Duw yn ei roi i ni, yn y frwydr dros ei deyrnas, yn y byd, ac yng Nghymru, ac yng Nghaerdydd. Atgoffa chi o Effesiau 6, lle mae o'n sôn am arfau Duw, felly gwisgwch yr arfwisg mae Duw yn ei roi i chi, mwyn i chi ddal eich tir, pan fydd pethau'n ddrwg, a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Safwch gyda gwirionedd wedi rwymo fel belt am eich canol. Cyfiawnder Duw yn llirig amdanoch, a'r brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau ar eich traed. Daliwch eich gafael yn harian ffydd bob amser, byddwch yn gallu diffodd seithau tanllyd yr un drwg gyda hi. Derbyniwch achubiaeth yn helmed ar eich pen, a newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd yn arf yn eich llaw. A beth bynnag ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio'n dair dros bobl Duw i gyd. A da ni diolch i Dduw am ei air. Felly, dyma'r cyd-destun a dyma'r arfau. Bregus, llirig yr esgidiau, oedd yr milwr Rhufeinig yn ei gwisgo, tarian ffydd, a'r helmed da ni'n mynd i ystyried y bore yma. Ac yna, bore Sul nesaf, os Duw a'i mynd, byddwn ni'n edrych ar y cleddyf. Felly, pan mae Paul yn sgwennu hyn, mae o yn y carchar yn Rhufain. A mi o'na filwyr Rhufeinig yn cerdded o gwmpas yn rhan o'r ymerodrodraeth ac yn rhan o'r fyddin. Felly, yn naturiol mewn ffordd, mae o wedi cymryd rhywbeth
cwbl berthnasol i'r cyfnod oedd o yn byw ynddo fo. Sut fydda fo'n gwneud hyn heddiw? Dwi ddim yn siŵr sa fo reit wahanol. Gwregys ydy gwirionedd, bod ni'n cael gwirionedd drwy'r arglwydd Iesu, gwirionedd sefydlog, gwirionedd sydd ddim yn fake news, gwirionedd sydd ddim yn newid yn ôl y tywydd. Y llirig oedd cyfiawnder, righteousness. Sut i wybod beth sy'n dda a sy'n drwg, beth ydy ewyllus Duw, beth sy'n dda ar gyfer yn cymuned ni ac ar gyfer dynoliaeth. Beth sy'n digwydd sydd yn anghyfiawn, lle mae pobl yn cael eu camdrin a'i sathru dan draed. Esgidiau, parodrwydd i rannu y newyddion da am Iesu Grist. So, oedden nhw'n martsio degau o filltiroedd yn dod yn y milwyr disgybledig yma, a'r esgidiau pwrpasol ar ei traed. Tarian ffydd, gyda ni sleid tarian ffydd nesaf? Mae chi ar brwdfrydedd i rannu'r newyddion. Daliwch eich gafael yn harian ffydd. A nes i ddangos y llun nesaf hefyd, y crwban. Mae nhw'r milwyr gyda'i gilydd. Da chi bod? Da ni'n licio'r delweddau militaraidd yn aml iawn erbyn hyn. Ond eto, mae hwn yn ddarlun o griw o Gristnogion hefo'i gilydd yn brwydro dros waith yr arglwydd Iesu. Ac yna, heddiw, da ni'n dod at hwn. Derbyniwch achubiaeth yn helmed ar eich pen. A mae'r Alun Ifan ma'n rhyfeddol yn gwneud lluniau yn cyfer ni erbyn hyn. Gwisgwch helmed achubiaith. Beibl.net ydy hwnnw, helmed iachawdwriaeth ydy o, yn William Salisbury, William Morgan a Beibl Cymraeg Newydd. Felly, na ni sôn chydig bach am hwn. Derbyniwch helmed achubiaith. A sylwch be mae'n neud ydy, nid chwiliwch am helm achubiaith, ond derbyniwch bod Duw yn ei roi o i ni yn rhodd. A mae y gair, dwi wedi sôn lot am y gair iachawdwriaeth neu achubiaith, soterion yn y Groeg, mae'n dod drosodd a drosodd yn y Testament Newydd, sydd yn gallu golygu achub o berygl neu golygu iachau o salwch. A dyma pam bod ni'n cael y gwahaniaeth yn y cyfieithiadau Cymraeg a cyfieithiadau Saesneg. Bod nhw'n defnyddio salvation, dwi'n meddwl bod na air Saesneg sydd yn cyfateb i iachawdwriaeth yn yr cyfieithiadau Saesneg. Ac yna yn y Gymraeg, mae yna rhoi iechyd, gwella rhywun o salwch. A mae'r soterion yma yn cynrychioli'r hyn mae Duw yn ei gariad wedi wneud drwy Iesu Grist yn gwaredwr ni. I fod o wedi dod â achubiaeth, i fod o wedi dod â iachawdwriaeth i ni drwy i anwyl fab ar hyn a gyflawnodd ef drosta ni. Yr enw Lladin am yr helmed oedd Galea, a da chi'n gweld i bod ti'n cael ei gwisgo. Mae siŵr na hon oedd y wisg olaf. Ta ddyn nhw'n rhoi cleddyf olaf. Y wisg olaf sy'r milwr yn wisgo, ar ôl gwisgo rhai eraill i gyd ynde. A mi oedd yn amddiffyn y pen rhag cleddyf, rhag seithau, ac mi oedd na ddarna, gynnau'n go iawn ar y sleid nesaf, dwi'n meddwl. Na, dwi wedi tynnu'r un go iawn. Nid i fynd nôl eto. So mae gennych chi panels bach metal yn dod dros y bychau, ac o'na ddarn lledar yn ymestyn ar y gwar, ar gefn y gwddw, i amddiffyn milwyr rhag ffastwn. A mae yna rhywun fath ar helmedau American football, os newch chi sylwi. Mae ddarn yn y cefn yn stopio backlash os ydych chi'n cael eich taro.
Felly mae'r helmed yn amddiffyn y pen y milwr yn y frwydr. A dim ond llygaid trwyn a cheg a gen oedd yn y golau. A mae Paul yn defnyddio'r helmed fel symbol o y iachawdwriaeth a'r achubiaeth sydd yn dod yn yr arglwydd Iesu Grist. A yn rhyfedd iawn, yn Eseia, pa benod ydi o? Dwi wedi sgwennu fel awr. Eseia 59. Da ni cael yr adnodau yma sydd yn disgrifio Duw. Pan welodd yr arglwydd fod dim cyfiawnder, roedd yn anhapus iawn. Pan welodd nad oedd neb o gwbl yn ymyrryd, roedd yn arswydo. Ond yna, dyma fe hun yn mynd ati i achub a'i gyfiawnder yn ei yrru neu flaen. Wisgodd gyfiawnder fel arfwisg ac achubiaeth yn helmed ar ei ben. Roedd o ddillad dial amdano ac wisgo sêl fel mantell. Felly mae Eseia'n defnyddio darlun o Dduw yn gwisgo helmed ar ei ben mwyn achub ei bobl. Yr helmed, y disgrifiad o'r arfwisg yn y fan yma ydy beth wnaeth Duw. Ond yn Effesiaid, mae'r arfau yn cael ei rhoi gan y Dduw. A mae o wedi paratoi y gwaith o'n cadw ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ddiddorol iawn, dwi jyst weithiau'n edrych ar y geiriau. Y gair yn y fan yma, achubiaeth. Chi'n gwybod beth yw'r gair Hebraeg am achubiaeth? Y gair Hebraeg ydy Jeshua. Iesua. A da chi'n gwybod beth ydy enw Iesu'n Hebraeg? Iesua. O fan yma, gair Iesu'n dod. Ystyr Iesu ydy y mae yr arglwydd yn achub ynddo. A mae'r gwreiddyn, mae'r proffwydo mynd yn ôl, da chi'n gwybod, i lyfr Eseia yn dweud, Iesu yw'r un sydd yn achub. Nath hwnna'n haro fi wrth baratoi yr wythnos hon. A phan oedd y milwr yn gwisgo yr helmed, mi oedd ganddo fwy o hyder. Mi oedden nhw'n rhoi crib ar y top, doedden fel ar dop yr helmed. A wedyn oedd y milwyr yn dalach yn doedden. Oedden nhw'n ymddangos yn fwy nag oedden nhw mewn gwirionedd. A mi oedd y milwr yn cael hyder, yn cael cadernid o wisgo'r helmed ar ei ben. Ac yn gwybod y byddaf o'n fwy diogel yn y frwydr. Felly, mae'r Cristion, wrth fod yn ymwybodol o waith achubol Iesu Grist, yn cael hyder i fyw. Da ni'n ddiogel, fel oedd myfiw goleini'r byd. Nid oes neb sydd yn credu'n o fi'n rhodion y tywychwch. Da ni'n credu'n Iesu a da ni'n diogel. Beth bynnag ydy'r frwydr da chi'n ei wynebu, yn eich bywyd personol, yn eich bywyd teuluol, yn gyffredinol, pethau da chi'n stryglo hefo fo. Daliwch eich gafal yn y ffaith eich bod chi bobl Iesu Grist, da chi'n diogel yn ei law. Beth bynnag ddigwydd, beth bynnag y pryderon, da chi'n gwisgo helmed iachawdwriaeth. A mae hwn yn cael ei roi i ni. O ia, nes i gysylltu hwn efo Iesua yn yr Hen Testament Iesu. Dyna pan bod yr angel wedi dweud wrth Mair, bachgen fydd hi hi'n ei gael, wrth Joseph, bachgen fydd hi'n ei gael. Rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fydd yn achub y bobl. So, da chi'n ôl yn Eseia 59, da chi yma yng ngenedigaeth yr arglwydd Iesu, a da chi'n Effesiaid. Mae'n rhyfeddol y cysylltiadau rhwng y darna yma o'r Beibl. Ac i gloi y darn yma, geiriau yn yr ail benod Effesiaid, Duw yn rhoi achubiaeth, rhoi achawdwriaeth yn ei gariad. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Da chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle unrhyw un frolio.
Dyw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. A Thessaloniaid, ond da ni'n perthyn i'r dydd. Gadewch i ni fyw'n gyfrifol, wedi'n harfogi gyda ffydd a chariad yn llirig, a'r gobaith sicr y cawn ni'n hachub yn helmed. Felly, da ni wedi cael yr arf bore yma. Da ni'n chodi hi a da ni'n gosod ar yn penna. Ond pwysleisio nad brwydr gorfforol ffisegol ydy hyn. Symbol ydy o. Mae rhai Cristnogion rhyfedd yn y marn ni yn meddwl bod nhw'n gallu ymladd yn gorfforol efo gyniau a bomiau a drons dros deyrnas Dduw. Nid rhyfel fel mae Paul yn sôn amdano fo, ond rhyfel ysbrydol, lle da ni'n trechu drygioni a daioni, a symbolau ydy'r rhain o bethau pwysicach. Na'n deud gair bach cyn cymuno, sy'n cysylltu. Ond dros yr mis dwytha, mae'r cyfeilyddion wedi bod yn chwilio am emynau ar y testun. A does na'm lot ohonyn nhw ynglyn â'r frwydr. A oedd Malcolm di awgrymu, mi oedd Rachel di dewis sy'n ardderchog diwedd yr oedfa Sul dwytha. Mi oedd Malcolm di dweud, wel, ddylen ni gael i bob un sy'n fyddlon dan ei fanner ef, sydd yn emyn bwerus. Ond mae rhywun yn teimlo erbyn hyn bod ti'n Victorianaidd iawn. Da chi'n gwybod pan ysgrifennwyd y geiriau. Ac wrth gwrs, emyn dirwest ydy meddod fel Goliath ydy'r ail bennill ynde. A da ni'n isio rhagrithiol wrth ganu emyna. Felly, ddefnos yn ôl, dyma fi'n anfon neges messenger i'r prifardd Sean Aled, a dyma fi'n dweud, mae hyn yn random. Ond dwi'n chwilio am eiriau addas yn seiliedig ar Effesiaid 6 ar y dôn rachi, mwyn i ni allu chanu hi yn Ebenezer. Deudydd yn ddiweddarach dyma Sean yn anfon geiriau fwy cyfoes i ni i canu. Ac felly'r bore yma, da ni yn cael y cyfle cyntaf erioed, nid yn hanes Cymru, na gwledydd Prydain, ond yn hanes y byd i ganu yr emyn a'r geiriau yma. Dyn nhw rioed wedi cael eu canu. Felly canwch efo arddeliad oherwydd da chi'n gwybod y dôn rachi. A fel hyn, na ni'n neidio dros y wedi, na ni'n ôl at hynny. Fyddi'n cariad, milwyr lifrau'r gwas. Nid lladd na chonquest, dim ond conquest gras. Cariad Iesu'n unig all drawsnewid byd, a thrwy anga Iesu, angau wnaed yn byd. A'r ail bennill, safwn dros gyfiawnder, safwn dros y tlawd, safwn dros ddynoliaeth, dros bob chwaer a brawd. Os ein tad yng nghanwn byddwn driw i'n ffydd, galwn bawb i'r golau ac i deulu'r dydd. Ac yna'r trydydd pennill. A sylwch pryd nath anfon ni. Hot off the press, 16 o fis Mehefin eleni. Pan fod delwau eiraid yn dynwared Duw, safwn fyth heblygu mor gostus yw. Ysbryd Duw sy'n dymchwel pob rhyw eilyn gai, celwydd gipiau gyfle, ond gwna'r gwir barhau. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd. In the
Hyfryd aros, pwrpasol, cyfoes, newid, a chlod i ddiw. Am y rhai sydd yn seiri geiriau, yn dod â mynegiant sy'n ffydd ni, mewn dillad ychydig bach yn wahanol. A da ni diolch i Sion am ddarparu hwn ar ein cyfer ni. Dwi'n teimlo bod ganddo fo ddawn arbennig, os newch chi edrych ar ei ymyna fo yn canu'n ffydd. Mae yna rhywbeth gwefriddiol a ffres yn llawer iawn o eiriau. A diolch i chi am ganu. Mor ardderchog. Byddai'n anfon recordiad heno yma i Sion mwyn iddo fo gael cyd addoli efo criw Ebenezer. Dewch chi weld sut mae'r amser yn mynd. Da ni yn dod at y cymyn, a dwi'n mynd hoffi'r hithro gormod pan da ni'n cymuno, ond bod ni'n gwneud hynny'n feddylgar lle. A bod ni'n cael gafel ar rhywbeth sydd yn arwain yn meddyliau ni, ac yn paratoi yn calonna ni, i nid fast food ydy'r cymyn ac i. Gwilym y mab yn arfer gofyn pan bod o'n blentyn, gawn ni fwyd trwy ffenast, ac oedden ni'n dallt i ddechrau pan bod eisiau bwyd trwy ffenast. Ond sôn am McDonald's oedd o. Fast food ynddo. Di sylwedd gweitha'r modd. A dwi'n meddwl bod i safon nhw di gostwng. Dwi'n wedi bod ers blynyddoedd erbyn hyn. Mae'r arfwys gyda ni yn ei gael gan Dduw yn galluogi ni sefyll dros gyfiawnder a chariad a rhannu y newyddion da Cristnogol, brwydro'n erbyn pwerau drwg yn y byd, ond hefyd mae'n galluogi ni frwydro dros y da, teyrnas Dduw. Dros wirionedd, dros gyfiawnder o fewn ein byd toredig. Oherwydd mae credu a dilyn Iesu yn rhyddhau ni i fywyd o weithredoedd da. Yn ytrach na bod ni'n gais i drachwant neu materoldeb neu caru arian, mae Iesu'n yn rhyddhau ni i fyw bywydau sydd â naws gwahanol iddyn nhw. I garu cydyn, i fod yn hael tuag at yn gilydd, i fod yn amyneddgar, i fod yn ystyriol, i fod yn garedig. A mae'r Iesu'n yn rhyddhau ni i wneud hynny. Mae yna ffordd wahanol i fyw. Na dial, a daldig, a llyncu mil, a ffwdi, a bod yn anfaddeugar tuag at bobl. Mae'r Iesu'n dweud, rwyf yn dangos i chi ffordd ragorach. Dwi'n eich rhyddhau chi i frwydro dros ddaioni fy nheyrnas i. Oherwydd mae'r achubiaeth neu'r iachawdwriaeth Duw, oedden ni sôn amdani yn seiliedig ar gariad, a hwnnw'n gariad sydd yn aberthol. A mae hwnna'n bwysig, bod o'n gariad aberthol sydd yn mynd un cam ymhellach na cariad arwynebol. A dyma'r esiampl ryfeddol da ni weld yn yr arglwydd Iesu Grist.
Mi siaradodd o, mi ddysgodd o am gariad a bersol ac fe wisredodd y cariad a bersol hwnnw yn ymarferol yn ei fywyd wrth ymdrin â phobl, ond ar y groes hefyd. Ar y groes, da ni'n gweld cariad Duw, ond da ni'n gweld hwnnw'n gariad a bersol, sydd yn fodlon rhoi a gweithredu mewn gwirionedd heb fyny dim byd yn ôl yn y man cyntaf. A mae'r cariad yma, da ni'n ei brofi ac yn ei ddeall ac yn dysgu amdano fo, yn mynd gam ymhellach yn bywydau ni ac yn dweud, hei chi di pobl Iesu Grist. Mae o wedi dangos cariad a bersol rhyfeddol tuag ata chi. A da chitha hefyd i fod yn bobl sydd yn dangos y cariad a bersol. A mae hyn yn galluogi ni'n dydy i faddau, i fod yn amyneddgar, i fod yn ffyddlon pan mae pethau yn anodd. Mae o'n gariad, ond mae o'n gariad a bersol. Fe ddeuon wyneb yn wyneb a'r cariad yma yn arbennig hefo'r groes. Mae Iesu mynegu gariad tuag ata ni drwy farw ar groesbren greulon, yn ein lle dros ein pechodau ac ein mwyn. Mae o'n gariad, ond mae o'n gariad a bersol. Fel i fod o yn cymodi ni hefo Duw, yn gwneud ni ffrindiau hefo Duw, a bod ni'n cael maddeuant o'n pechoda ac yn cael yn golchi yn lân. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd i erioed. Drwy'r wythnos, dwi wedi bod yn paratoi a mae yna bethau myd berwyn cefn ym mhen i'n aml, os dwi'n gwybod beth yw'r testyn, da chi bod? Mas pethau'n dod. A mi oedd yna emyn plant oedd yn gwrthod gadael llonydd i fi. Emyn oedd ni wedi ddysgu yn Pendre, yn y Gobeithlu, yn y Band of Hope. A da chi gyd, mae'r rhan fwyaf o'na chi, o roi o fela, yn gwybod yr emyn. A mae'r gitgan yn mynegu rhywbeth hyfryd sydd yn berthnasol i'r cymyn a beth da ni'n sôn amdano fo. A dyma geiriau, hoff yw'r Iesu o blant. Ai, be am i ni ganu hi, Catrin? Just hwn a hwn, oce? Sy'n rhaid chi godi? Darn o'r myfyrdod i hwn. Pwy sy'n cofio'r emyn yna? Oedden ni canu hi yn plentyndod. A mae'r citgan yma yn mor hyfryd ynde. Mae'n fy ngharu rwyf yn gwybod. Nid dychmygu, nid tybio, nid gobeithio bod Duw yn caru ni a caru'r plant. Rwyf yn gwybod fod Duw yn ngharu fi, ond sut ydw i'n gwybod? A falle bod ni wedi bod yn swyl o sôn am bethau fel hyn efo plant. Mae'r plentyn, da ni'n gwybod am gariad Duw. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth dwi fi. Dwi'n eiddo Iesu Grist am byth bythoedd. A does na neb na dim yn mynd i'n dynnu fi o fod yn eiddo Iesu. A medda yr fedra ni fynd yn ôl. Gawn mi anghofio.
Mae'n fy ngharu, diolch iddo. A sut ydw i'n gwybod bod o'n ngharu fi? Prynodd fi ar galfari. Dwi'n eiddo Iesu oherwydd mae o wedi mrynu fi. A mae hwnna'n elfen yn dydy marwolaeth yr Iesu. Rhoddodd ei hun yn brydwerth, yn ransom, mwyn yn prynu a'n rhyddhau ni. A dwi'n gwybod fod o'n ngharu fi oherwydd y groes, oherwydd calfari, oherwydd yr hyn sydd ddigwyddodd. Mae eiddo byth o'i fi. A mae'r Iesu yn ei gariad aberthol yn dweud, rwan, byddwch chi yn dystion i'r cariad aberthol hwnnw. A byddwch yn bobl sydd nid yn unig yn caru, ond y bobl sydd yn caru'n aberthol yn eich bywydau. Fi am ganu'r citgan unwaith eto i orffan. Mae'n fy ngharu, rwyf yn wybod. Da ni dod rwan at y cymyn. Mae groeso i bob un sydd yn caru'r Iesu i ymuno gyda ni i fwyta'r bara a'r gwyn. Gynnau gyffes bach ar y sleid nesaf, os da chi am ddarllen hwn hefo fi. Yn i ddod ger bron Duw. Newch chi ddarllen os da chi'n dymuno y geiriau. Arglwydd neuwn is bresenoldeb mewn gostyngeidrwydd a diolchgarwch. Cyffeswn ein bod wedi pechu mewn meddwl, gair a gweithred. Nid ydym wedi dygaru a'n holl galon, na charu ein cymydog fel ni ein hunain. Maddau ni am ein methiannau, ein geiriau diofal, ein meddyliau ofer, a'r pethau da na wnaethon. Maddau ni ein holl bechodau trwy aberth yr Iesu trosom ar galfari, a gna ni yn fwy tebyg iddo ef. Wrth i ni nesau at ddyfwr, helpa ni i ddod mewn ffydd, edifeirwch a chariad, gan gofio am farwolaeth ein gwaredwr a llawenhau yn ei atgyfodiad. Mae swper yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dewch bawb at y bwrdd, nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dewch nid am fod dim ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am fod arnoch angen trigaredd a gras. Dewch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu'n fwy. Dewch am iddo eich caru a'r hoi ei fywyd trosoch. Dewch i gael y bara a'r gwyn yn arwyddion o addewid am ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Dewch i ni blygu pen mewn gweddi. Dad Nefol, wrth i ni dderbyn gwahoddiad yr arglwydd Iesu i gymuno gyda'n gilydd, tyrd yn yr ysbryd glân i agor yn meddyliau a'n calonau, i ddeall a derbyn y gwirioneddau sydd yn cael eu cyflwyno drwy gyfrwng y cymyn. Gad i ni wisgo helm iachawdwriaeth. Gad i ni sylweddoli maint dy gariad a chybol yn Iesu Grist. Da ni'n rhyfeddu yn ddyddiol bod Iesu wedi rhoi ei fywyd perffaith mwyn achub gwael bechaduriaid. A bod ni o gredu ynddo fo, o fod yn ddisgyblion iddo fo, yn cael yn traws newid i fod yn debyg iddo fo ei hun.
Fe gyflwynwn yn gilydd yn gweddi. Fe gofion am y teuluoedd hynny sydd yn galaru, yn arbennig teulu Mair Evans yn ei colled. Fe gofion am y rhai hynny sydd yn sal ac yn derbyn triniaethau, y rhai sydd yn wan, yn gorfforol, a ffrindiau a chyd-aelodau sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl, a fod pob dydd yn frwydr i'w byw. Gweddiwn dros ein teuluoedd. Mi wyt ti'n gwybod beth di hanes a sefyllfa pawb o'n teuluoedd ni, ac fe cyflwyno nhw yn dyner ac yn dair ger dy fron di. Nesa atyn nhw. Os nad oes ganddyn nhw ffydd, rho ffydd iddyn nhw yn yr Iesu. Os oes ganddyn nhw ffydd, cadarnha y ffydd honno, fel ei bod ti yn tyfu ac yn cryfhau. A chymer ni fel cynulleidfa Ebeneser, i fod yn bobl sydd yn gweld y gariad aberthol, am bod ni'n yn tro yn gweithredu y cariad aberthol hwnnw gyda'r bobl y deuwn i gysylltiad â nhw. Gweddiwn dros yn gweithgaredda, gweddiwn dros y gornel glud y prynhawn yma, a'r modd yr ydyn ni'n ymestyn tuag at y bregus yn ein cymuned. Ac yn awr boed y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd drosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd ein mwyn. Yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu i'r arglwydd Iesu y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf.
Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Fi am i ni ganu yr emyn olaf ar yn eistedd o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. A lluoedd maes y nef yn rhedeg arno i bryd. Mae'r nefoedd yn hoffi Iesu Grist a mae o'n ganolbwynt yn rhedeg arno i bryd. Dyddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Diolch am gael addoli a canu clod hefo chi y bore yma. Mae wedi bod y fendith i mi fel un sydd wedi arwain yr oedfa. Diolch o galon i chi. Mae yna banad os da chi am luniaeth rwan, a mae yna gyfeillach bach mae trydydd Sul i drafod neu anghytuno hefo'r pregeswr neu beth sydd wedi digwydd ar dwch eich panad yma. A wythnos da i chi i gyd. Diolch i bawb sydd wedi bod ynglyn â'r gwasanaeth. Mae tîm wedi bod wrthi efo yr holl bethau sydd yn dod at ei gilydd. Bi am i ni rannu'r gras. Gras sy'n harglwyr Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll
o'r awr hon